Nton go pessoal, trankilu? É modi go, Mo ki trankilu. stadu? Sali, ta bai manenti. Ara kauli. Ten ki ser. Nhos é di ki zona? La di Somada, Padja Karga. Padja Karga. Leban ku bo pa bu rubera Leban ku bo pa bu kutelu. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu li na kanal. Nha nomi é Anilton Levy e oji N tene konvidadu spesial. Es é Nick Ludo SC. É nos. Oh no. Ya. Mo ki nhos sta go? Sta li, tudu trankilu dentu Tarrafal. Mo ki foi viajen di nhos zona pa li? Un poku kansativu na iasi, mas ten ki ser. Ago, ken ki é Nick i ken ki é Ludo? Ya, Nick é mi, Ludo é el, SC é nos tudu dos. SC signifika kuzê? SC é nos apelidu ki nu abrevia. Nu poi S é Semedo, C é Cabral. Nu abrevia nu poi SC. Nton pesoal, é un konversa ki nu ta ben ten ku es maltas ki dja sta na mundu di múzika há poku anu i na 2020 es ben ku más sériu ta produzi más fixi i ku más kualidadi i ku isu es ten ganhadu grandi númerus di fãs, pesoas ki sta gosta di ses múzika. Sertamenti bo ki sta la é un des, nton N ta konvida-u a partisipa na komentáriu i dexa forsa pa kes manus li i partilha ses múzika, pos sertamenti más algen debe odja kes rapazinhus li ki ben la di Padja Karga. Mo ki nhos dexa Padja Karga? Sta tudu trankilu. Ah é? Tudu kalmadu. Un poku di friu, un poku di kalor ku seru, tudu trapalhadu. E es anu dja nu entra na anu i la ladu la nhos ta pratika agrikultura o no? Simentera? Klaru, klaru, klaru. Sin, sin, nu ta pratika txeu la. Simentera, poi erba. Rapaz ta parse tímidu, ma sta, Não, não, não. sta me so frenti câmara que sta tímidu. Não, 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 ka tímidu não. Modi ki múzika entra na, na nhos vida? Kual ki foi nhos primeru kontaktu ku múzika? Asi. Ah, N pode fla ma kel-la é un kuza ki ben désdi mininu, si ntende? Désdi pikinoti N ta kumesa kanta, N ta kumesa kanta, sénpri nos sonhu. Má sô 2018 ki nu kumesa tive kel oportunidadi di bai stúdiu, bai grava, kel-li, kel-la, ya. I ken i ken ki foi kel ken kel di nhos ki foi ideia di nhos djunta komu komu dupla? Tipo, ideia di djunta, pamodi desdi inísiu ami N gostaba di kanta más ki el, si el gostaba N ka sabe pa el ka ta mostraba, Yeah. pamodi era mi ku más un jóven ki nu tinha más más ton pa nu kantaba asi, dipôs nu ben kumesa mi ku el, ma el desdi inísiu mi ki ta mostraba sénpri don di kanta. I na skola senpri nhos ta mostraba kel vontadi, nhos ta partisipaba na atividadi di skola o modi? Sin, na atividadi di skola nu aprizenta algun bes katxoru. Izatu. Ludu, bo ku Nika, kal di nhos ki é más trakinu? Kel ki mamá ta puxa na oreia más txeu? Krê mi é krê un. É bo? É fala é verdade, é verdade. Leban ku bo é un di kes tema ki nhos produzi, nhos faze e sta na YouTube, bo ki ka konxe, nhos poi na Nicky Ludo SC, Leban ku bo, é di kes tema ki nhos lansa ki tive más impaktu ate enton e pesoas resebel ben. Nhos kontan stória di es tema. Ya, Leban ku bo foi un múzika ki nu kria na entri nos dos. Beat foi kriadu pa Lilmar Studio la na Praia. Vídeo foi produzidu pa Ademilson Mundu Sabi. Tanbe un abrasu pa bo Ademilson si bu sta ta oia kel vídeo li pamodi senpri bu ta danu kel power na tudu bu ta oia. I obrigadu tanbe Zo i Sali, dos modelu ki danu kel power na kel vídeo tanbe. Ya, é kel la. Ya, por akazu videoclip fika bunitu. N atxa interesanti i nhos ten apostadu na na videoclip pa pa eleva nhos nhos imajen tudu isu? Sin, sin, sin. Yeah, yeah. N aposta txeu nisu. I en termus di produson, faze múzika na Kau Verdi e sa ta ser fásil pa nhos? Nhos tene tudu meius pa faze-l ô inda sta ku algun difikuldadi? Nau, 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 ka ta ser, ka sta ser fásil nada. Ka ta ser fásil i kel apoiu, kel apoiu, sa kual é? Apoiu inda sta falta. Apoiu, apoiu, Sta pamodi fraku, sta fraku. ten txeu algen ki nton é ku talentu, talentu pa dentu, ma so ki si e ka atxa kel apoiu inda e ka ta konsigi bai nun kau anton. Yeah. Pa Jacarga ta fika la pa ladu di Engenhu, né? Sin, la pa Engenhu. Interior di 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 Soma, di Santa Somar, Catarina. Somar. Ah, modi ki sta produson i jovens la, talentus? Não, Ten por stadu ta acaso ten. disponta manenti? Por akazu ten talentu à vontadi pa la mesmu. É? Ya, talentu pa Santa Catarina ka falta. Por akazu no. Ten txeu talentu la na Praia Carga, ma ten txeu algen ki mesmu ten talentu di kanta, ten talentu di arti, ma so ki ka ta mostra. Otu talvez é vergonha i. Medu e a ves apoio ka ta parse tanbe. Exato. Apoio. Yeah. Agora para ma da um, um break assim, não ta, não ta, nhos ta faze kel coro di leban ku bo, pa ministra na casa pa xinti me nhos me. Ya, ka ten problema. Baby pudi sunha N ta realiza bu el N ta amau dimas, kela dja bu sabel Fan di bu beju, dosi sima mel Baby nha menti, bu sta prezu nel Baby pudi sunha N ta realiza bu el N ta amau dimas, kela dja bu sabel Fan di bu beju, dosi sima mel Baby nha menti, bu sta Leban prezu ku nel bo pa bu Rubera, leban ku bo pa bu kutelu Leban ku bo pa bu morada Leban ku bo pa bu kutelu Leban ku bo Boa, boa, boa. Realmente yeah, yeah. aprovado me que as maltas ali que faz aquele uh, hit, me pode falar assim, de seus percurso. Seus última música que sai esse ano é Faze Sabura, certo? Sim, sim, Yeah, Faze yeah. Sabura. Já está também na YouTube. Uh, nós falar um pouco de, de, desse tema, como é de Faze Sabura. Uh, desde início e que desde que não começa da show, não tá, ó, que não tá vai canta, tipo, não tá cantava só que zomba assim. Yeah. Não tá me que música mais de vibe assim para não vibra público, mas assim, então de lá não pensa na fazer música, tipo, também não sabia se ia fazer música tipo de festa, come baby, que ali que lá, com rapaz de zona, para não apresentar rapaz, rapaz sempre tá falando quando que não só foi videoclipe coisa. Então não organiza aquele lá, não vem ali tarafal, não vem fazer aquele clipe lá. E como que escolhe Tarrafal para fazer aquele videoclipe? Yeah, para morrer para Tarrafal, mesmo lá na mar lá tem uma paisagem bonito. Yeah. É para morrer lá, tu vê. Yeah, não te agradece, nós queremos Tarrafal, não te agradece que as maltas ali, que também Tarrafal, pai nos praia, divulga nos imagem, para em fronteira, cá, Cabo Verde, não te recebe, sempre sabe, sempre direito. Nós não brinca só, sabe, come baby à vontade. Esse sexta na casa de manhã no tabaco. Nós não brinca só, sabe, come baby à vontade. Esse sexta na casa de manhã no tabaco. E nós falamos que aquela música é mais para vibe, para para show, para Yeah. festa. Yeah, yeah. E não se vive um contexto de pandemia. Sim, sim. E que você tem teu evento cima antes. Sim, Ah, e nós sente alguma dificuldade e vontade de estar na palco? É Sim, claro, claro, não tem vontade de estar no palco. Mesmo dentro daquela pandemia ali, eu não fazia o show, mas é que acima não está criado, tu vê. Exato. Já se gostava aberto era diferente. Mesmo não queria deixava aquela música lá, tiveram para não ver lança mesmo, acaba para lançar ali, ali agregar na casa também. Também, também, tá fazer parte. E bom que está lá na casa, abre sala, põe aquela música que toca e dá um espaço. Olha, você entende de baixo? Mais ou menos, mais ou menos, que é muito. Calinhos que não é gerar. A cria mesmo. Não, tá depende, né? Não, chama aqui zomba, mas que Ok, nós vamos fazer algumas perguntas e depois nós está pontareiro para quem? Se nós acham, se eu acho meio outra fazer meio boa. É, ok, cadê Ok? o Ok. Ora, se por se nós tem algum evento, um show, quem que está mais mais rápido para aí? A mim. Então concordo? Yeah, yeah, não tá concordo. É? Sim, sim. Quem que é mais mais malandro dentro de casa para fazer afazeres de casa? A ele. A mim? Não, não, não. Você. Eu vou, eu vou. Ah? Cria-nos Bom, tudo. tá acredita em mim, em mim. Ok, se tiver um trabalho pesado, quem é que está levantando primeiro? Pronto, dá a fazer. Em mim, tá fácil. É bom? Em mim, sim. Ele é mais grande, né? Bom, pessoal, talvez nunca falei ainda ali, sim, mas para quem que sabe, esses dois é irmão. É, Yeah, esses, yeah. esses dois é irmão e nós vivemos na mesma casa? Sim. Sim, mesmo casa, 10 de menino. Yeah. Tia ainda não só tá vivendo na mesma casa. De nossa infância, coisa que mais nós te lembra, que terá mais assim, mais graça ou que nós sente mais fixe. Os aqui te lembra que terá mais graça é aquele monta burro, disse, vai apanhar água. Isso coisa lá, para mim, nossa infância também, para mim, lá onde que não cria, nunca cria junto com um monte de alguém, para mim, lá naquela zona mesmo que não está morando, não sei pouco. Ou não? Nunca cria com aquela influência, nada demais. E boa, aquele que É a memória que eu tenho mesma na coisa, infância. no, vi na mesma casa que não mora e que mesmo cena. Então, eu estou gostava muito de burro, mas Sim, não muito te burro. lembra, não te lembra quando eu era criança, não tinha, não tinha vontade de me subir para burro. Eu estava eu estava com o de baixo, Yeah. às vezes não estou a burro distante, mas li li que tem facilidade, cima cima lá. Sim, é diferente Cima, do fora. Yeah. Lá pai carga, pai carga, logo o que não é, pai carga. Yeah, yeah. Também, também logo ideia de burro, né? Burro, que se também é carrega a carga. carga, eu tô. Então não tem teu burro. Sim, Ainda sim, tem. Tem, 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 tem. Não é burro, tem. Pamodi la txeu kaza ka sta bera di strada si el ta prisiza di un kuza pa karega karga pa poi na kaza. So na kabesa tanbe ka ta da. I mo ki nhos ta odja dizenvolvimentu di nhos lokalidadi, nhos zona? Nhos atxa ma sa ta dizenvolvi o ma inda ten txeu pa pa dizenvolvi? Djo sabe kual é, li Cabo Verde djo sabe kuzê modi, ka ta bai di kel forma ton rápidu, ma N ta akridita ma sa dizenvolvi kada dia. Ma inda N atxa ma sta txeu pa dizenvolvi la na Praia Kaka, sta txeu. Kal ki é maior nisisidadi di komunidadi di di nhos zona? Kal ki é maior nisisidadi di pesoas ki es ta fla, ki es ta riklama ma sa ta prisiza más na na komunidadi? É strada, strada sta so na fazedu i es inisia un anu atras. Kes kuza la, agu tanbe sta, ma é ka mutu. Ka mutu. Yeah. Ami kuza ki N atxa más ta meste más nisisidadi na Praia Kaka é agu na tudu kaza. Agu na tudu kaza i strada pa pa zona tanbe. Sim, kela So kela. Bon, nu ta spera ma maltas di ki ten ki ta sta na kel área li, ma djobe nos manos li Yeah, yeah. pa faze kon ki ku más fasilidadi, más rapidez, agu txiga na tudu kaza, pa é un bens primáriu, ka? I é nisisáriu. Fasilidadi tanbe na di asesu, strada dja kumesa ta fazedu. Sim, sim. Ken ki sa ta faze, obrigadu. Nhos kontinua, nhos faze-l más rápidu, pa sta rápidu, pa simé, pa rapaz pode ranja karu. É, kel-la ba ta meste propi. Ta meste un bon strada pa zona. I en termus di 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 influênsias, asi, kal ki é nhos riferênsia na múzika ki nhos ten? Influênsia na mundu di múzika é faze múzika pa públikus kurti i pa nu subi sen na mundu di múzika. I tanbe pa nu faze show non so na li na nos zona, pa nu bai pa otu ilha i si for pusível pa nu sai di fora di país. Então nhos sonhu é representa nhos komunidadi la fora, La além fora, sim. frontera. Além di fora mi ta kre pa representa dentu di nos tera primeru, tudu ilha di Kabu Verdi, dipos pa nu sai pa pa otu país. I modi ki nhos ta oia feedback ku ku fãs, pessoas ki ta obi nhos múzika, es ta da bon feedback ou nhos ta Yeah, xinti yeah. Por acaso sim, N ta acredita provavelmente kel-la ki ka dexa-nu desisti desdi começo, entende? Tipo, nu tra un múzika, dos múzika, nu tra só pa nu odja público kual é, bu entende? Nton desdi começo minis kurti, ta da-nu forsa, ma mesmo a sério, ta da-nu forsa desdi começo ka dexa-nu desisti mesmo ti gosi. E agora? E obrigado mesmo nhos tudu ki ta da-nu forsa, nhos tudu ki sta ku nos desdi começo. E, e di fora, e, sabe, Cabo Verde, Cabo Verde é um país que tem txeu pessoa na diáspora. Sim, Nhos sim. ta recebe feedback di pessoas di diáspora Sim, nu também? ta recebe txeu, nu ta recebe. Mesmu di familiares ki sta na Europa e amigos, mesmu algen ki ka konxe-nu ta manda-nu mensajen, yo, nu ten bon trabadju, kili kila. Por akazu, desdi inisiu, pa ke ki N ta oja, N ka mutu recebe mensajen negativu asin pur di fla. Mi propi N ka ta lenbra poma recebe propi. É So mesmu a kuzas bon, sério. so kuzas bon. I futuramenti kuzê ki nu ta ben ten di nhos? Nhos ta pensa na un EP, na un álbum ô inda nhos ten ideia di lansa sô single sima nhos ten fetu? Sim, inda ainda nu ta lansa single, nu ta lansa single mê. Ora sima nu ta panha kada vez más impaktu, em breve nu ta lansa un álbum. Ya, nha sonhu é faze un álbum mesmu. Mas, mi gosta di faze álbum mesmu sô ku videoclipe, por causa kel-li é é ka pa bai ku presa, ba ta oi. Exato. So ku videoclipe é ka poi ku pressa. Realmenti mundu di múzika tudu kuza ku ta fazi ta leba si tempu pa pa ganha spasu, pa maduresi i N ta akredita ma nhos sta na un bon perkursu. N ta felisita nhos i N ta da nhos es koraji pa nhos kontinua ta fazel, pa nhos kontinua ta ivolui, ta kresce i mumentu sertu ta kaba pa pa ten frutus, pa nhos rikolhe tudu kel sforsu ki nhos ta fazi oji. E kela ya, fé na Deus. E un é un mensaji ki N ta pasa pa tudu joven ki sta na mundu di múzika. I na kualker otu ária ka ki krê singra, ki krê triunfa ku ku si arti, ka dizisti, kontinua pirsisti i faze-l ben feitu, faze-l dretu, faze-l midjór fórma pusível. Ka si? Li si nu tene manus Nick Ludo. Nick Ludo, rapasinhus ki ben la di Paia Karga, Santa Katarina, ka simé, pa txiga nhos zóna dja N odja ma ate entãu inda é un koxa difísil. É un koxa difísil, é. Strada é ka mutu bom, mas por acaso é fixe. Mas nhos música agora ta faze nhos viaja. Claro, só faze viaja diferente. Então, aquele que aquele que é o objetivo. E qual que é a maior motivação de estar na música? Nhos fala aqui. Qual que é a maior motivação? Para mim, a maior motivação é horas que eu faço música, a gente recebe aquelas mensagens bonitas, fazer bom trabalho e Deus te acompanhar, que te realiza o sonho, que é cena assim. Yeah. Yeah, aquilo. Yeah, é fãs, e kes fãs e kes motivason di fãs tanbe, sonhus tanbe, e kes sénas e ka ta xora izisti oji en dia. Yeah. Mesmu, ki ta motivan tanbe entra na mundu di múzika tanbe, eu acho ki un un artista faze bon trabadju, tipo e e panha. Views txeu e kes cenas li ta motivan txeu. E kel kel ora N pergunta-u em termos di influência na música, ki referência ki nho ten na música komu artista ki nhos desdi kriansa nhos ta obiba ta nhos ta obiba nhos ta fla eh kel la N gosta, nhos ten algun referência? Por akazu, por akazu ami N ka ta konsigi fla tipo un algen mi nha referência na na música, si ntende? Tipo tempu tipo i Denis Graça. Un grandi referência pa mi. Tipo na rap Loreta. É meio estranho nta canta kizomba mi é fã di Loreta mesmo, mi é se fã mesmo a sério. Bu sa intende? Es é txeu, es é txeu. Ami mesmo desdi início nta fla Gary é um cantor ki tipo é mi nta xinti ma ten se estilo di canta mesmo pamodi ke estilo ke ta canta tudo ngosta di canta. Nton un feat ku Garingi bu ta topaba logo ou não? Com certeza né? Ah, ku Denis Graça nhos ka ta negaba? Ou não? Ka ta negaba não, ka ta negaba. Denis Graça, Gari, si nja ta odjan, tene li dos joven irmon, Nick y Ludo SC. Sta início di carreira inda, ka? Nhos kontata-s Yeah. pa nhos faze un featuring. Nhos da rapaz un mural tanbe. Pamodi so si nu ta kresce, kel union ta faze E kel-la, forsa yeah. y ta propaga, ta kaba pa ganha otu merkadu, ka? E kel-la, e kel-la. Senpri ta meste di un forsa pa bu bai más lonji. Izatu. Gosi nu bai nkosta pa tras, la na nhos inísiu. Nhos ta lenbra di nhos primeru múzika? Sin, nu ta lenbra, nu ta lenbra, klaru. Konta-nu di mo ki foi. Ya, nos primeru múzika, nu staba na kaza, nu atxa un beat na YouTube nu kurti, ya. Dipôs nu entra, nha amigu ki aprizenta-m un algen ki ta aprizenta, ki ta grava son na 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 Somada mesmu DJ Avatar nta Bom abraço pa bo la nha mano Desdi inicio sta ku nos dja Nu txiga na Avatar e gravanu kel som ku humildade mesmu Nu dia 20 nu graval dia nu poi ma dia 25 ma nu ta lansal ma nu ka aguenta 21 dja nu lansal Dja ma panha bom impacto So vontade né? So vontade sim. E e é um música que que toca fixe na altura? Yeah, yeah. Yeah, pa ken ki sta na começo toca fixe, yeah. Yeah. Toca fixe. Yeah. Bom pessoal, dja nhos oia li si nu tene manos Nicky Ludo SC, ses primeru partisipason li na konvidadu spesial. Nu ta ben tene elis más ves i nu ta kontinua ta suporta. Kel-li é sô pa fla nhos, nhos suporta kes manus li i nhos faze otu algen konxe ses trabadju, ma inda sta na inísiu. I nhos dexa mensajen li pa pesoas ki ten stadu ta sigi nhos i ta obi nhos múzika. Ya pessoal, obrigadu nhos tudu ki sta ku nos desdi komesu, ki nhos ta kontinua ku nos, ki nhos ta kontinua ta partilha nos trabadju, ki kada bes nu ta bai más lonji. Nu sta djuntu. Ya, mesmu kuza ki N ta fla nho, ba ta sigi-nu manenti pamodi nu sta na trabadju kada bes más forti i nu tene kuzas más brutu pa ben inda. N ta konvida nhos pa nhos subskreve na kanal di Aniton TV, pa nhos bai nhos piskiza Nicky Ludo SC, nhos piskiza, nhos subskreve na nos kanal pamodi nu ten kuzas bunitu pa ben e kela ya. Dja nhos sabe pessoal, mensajen dja sta dadu, nhos kore dipos des intrivista pa kanal di Malmos, si inda bu ka konxe, nhos bai la Nicky Ludo SC i nhos kumesa ta obi ses múzika, nhos dexa nhos opinion kal ki nhos gosta, nhos dexa krítika si nhos ka gosta, pamodi é sô si ki es ta ivolui, es ta prende, es ta dizenvolve ainda más, ka si? Manus, Ya, obrigadu, obrigadu la, Nu sta foi un djuntu. Pa kel prazer. grandi oportunidadi ku danu oji li. Obrigadu pa Ya, nu konviti, sta ya, nu djuntu. sta djuntu.